Ai libi Baret. Ya, iseefi kon, mi gi a man ya wan ala tu. Oké, Dapalu, rustig, teke rustig. Oké. Ya. A mi seefi lobi. Oké, thank you. U sa taki a o kon bun wan dei. Ma a taanga, di u teke a kondee ya baa, da masaa Santokhi be taigi u taki u teke en nanga 0 cent. En da u e bow op kon saafi saafi. Dati meke i si den sani e dii so. Dati meke i si taki a so ai taanga gi u. Ma i si luku Guyana, a yari mi be bai kon teke sardine, e lai sardine tyai gwe a Guyana. Nownow, Guyana nownow de. Efu i si san e pasa, a den e sende nyanyan kon gi u nownow. U gi Guyana gaantangi fu den paket di den sende kon gi u. I si, ma 2025, a meke wan pee. I si 2025. A sama di o de na a regering, a nái komoto moo. 2025, a meke u mu holi useefi. Mi e bigin taki anga u. Efu ABOP gwe a ondoo, ya e kon moo ye. Omdat 2025 da a oli o bigin wooko a ini a kondee. Moni o de a ini a kondee. A kondee ya o kisi en daai. Ala san e pasa a ini a kondee ya so. Dati wani taki i mu de na ape. Da u de a ini. En daarom meke mi e taki anga wi. Meke u holi pasensi. Kon u tei bee, u tei te dagu, a baya, a bee yu te ya o dede fi en. Nono, ya o dede. Diingi wataa. Diingi wataa pikinso. Alisi anga wataa, tyai anga u nyan wan supu. I si? Efu u paandi goon. A goon be paandi Saanan, a goon fu u a seigi, u paandi, u á poi dede fu angii. Ala san i paandi na a goon ya e gro. Efu a guluntu i wani paandi a de, i wani paandi kasaba, ala san i wani paandi a de. Saanan na wan seigi kondee, a wani te naki wi, ma u o kon baka. U o kon baka ye. Mi wooko anga Venetiaan. 2005, mi si fa den libi anga wi. Mi wooko anga masaa Bouta, ná mi wooko anga en, mi tyai en kon a ini a regering. Mi tyai, a mi poti Bouta toon president, mi, Romeo Bravo, Ronnie Brunswijk. Ya? Ne mi poti Bouta toon president 2010. Ne 2015, ne a naki wi anga tiki. Na a toobi ne mi fika gi Masaa Gadu. Da di mi wooko anga Venetiaan, mi wooko anga Bouta, en now mi wooko anga papa Santokhi. Mi kan taigi u wan sani, dati masaa Santokhi, a libi di ai libi anga mi, ai libi bun anga mi ye. Ai libi bun. Efu mi vergelijk Santokhi anga masaa Venetiaan, nanga masaa Bouta, da mi e fii mi bun ini a samenwerking fu mi anga a papa ya. Ya, meke u gi en wan applaus. Fu saide, al den project san u e taki u e luku a project ya, u seti en, ABOP tyai kon anga a project, a nái dyensi u. Natuurlijk, mi feni be holi holi en gi u wan pikinso, ma di mi ligei pikinso, ne ala sani seeka. Ya toch? Ma president, fu tuu, a no taki di mi e taki ya, da mi e bigi ede, ai wooko bun anga mi tu. Ya, efu mi taki wan sani anga en, ai taki: meneer Brunswijk, inderdaad, a binnenland, den achtergesteld, u mu yeepi den sama inderdaad ya. En mi anga en, u á mu meke vergissing, mi anga en e wooko. San mi holi ya, sama á de fu booko a regering ya so. Ná wan oppositie á poi booko a regering ya. A nái de, den mus durf. Wees, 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 wees geduldig. We zeggen u nu, de leiding gaat zich buigen, want deze organisatie gaat binnenkort in oorlog met deze regering. Mi yee den verklaar oorlog. Mi yee den verklaar oorlog. Oh, oorlog. Na a yuu fu goontapu ya. Oh, baya. Ma i si, i yee sama piki en. La, den guy, den o taki oorlog, den Bravo. Ho, ho. VP o dyombo, da u ligei. Wai ligei. Omdat wai teke en serieus. A sani wai teke serieus. Te a wan oorlog kon, mi o sabi a fesi. En u e diingi deesi wakti siki. Ma oorlog nái kon. A sani nái wooko. Masaa Bouta be kisi a kans 10 yali langa fu e tyai a kondee ya. Ne yu á poi tyai en. Taawan se, i gaandi kaba. Taawan se. U taki a mama. Meke a gi den yonguwan a kans. Daarom meke fi i si fa ABOP e wooko, den jongeren e kisi a gelegenheid a ini a partij fu profileer den. Wi na wan, yori doro do. Wi na wan. Den bigiman di kai mi kon, mi e bali, nuff respect. Taampu ya. Kom die mensen vertellen dat je vanaf vandaag bij de ABOP zit. Ya, meke ala sma si. Tyai a team fi i kon, meke u si den sma di kon na ABOP. Meke u si den, u á feele. I si, da den baala ya so taki yere, u e kon ondersteun a partij, en den sma na taa sama. Ná busikondee sama. Ma na u Saanan enke useefi. Meke u gi den ete wan leisi, basa Bill. Meke u gi den wan gaan applaus. Wan Bill, da i kon moo taanga. Ma na Bill, u opo taampu, u opo taampu, u gi den wan. U opo taampu. U naki ana gi den no. A kondee ya so, masaa Santokhi anga masaa Brunswijk, u e meke moiti, meke a komoto a ini a olo pe a be de. Ya, mi sa taki u e kosi u tu. Ma u begi u baa. U begi u baa, u naki ana, u begi u wi. U begi u, meke u á luku na a pisi ape. U e meke a moiti. We maken moeite om dit land uit het isolement te halen. Daarom vragen we, geef ons de gelegenheid fu seti a sani enke fa a mu de. Ya, u begi u baa, meke u holi wan pikin pasensi gi u moo, ala sama. U á mu aliki den e taki taawan e go, ai, u go a sitaati, u disi. We, di u be wani go a sitaati gi Bouta, na masker den wei, e wipi sama poti a ini pick-up baki. A sani de u á wani en. U a democratie, a volk mag taki, ma u begi a volk baa, taki masaa Santokhi, a taki meke mi taki anga wi. U e komen. Ya, langzaam maar zeker, a kondee ya o kon enke fa a be de baka. Hamtoke China. Boot. Wi na wan. Ma a regering di mi de a ini ya so toch, a ondoo papa Santokhi mi e wooko. Mi kan du ala san mi wani, ma Gadu á gi mi taki a mi na a president. Da te Masaa Gadu gi i wan sani, da dati i mu holi. A ini a yali di u de a ini ya te anga 2025, na Masaa Santokhi Gadu gi i. En daarom meke mi e taampu ne en baka dyadya. Efu wan man seke a baka Santokhi, miseefi mi de ape. Wan pe, mi de ne en baka, leki wan leeuw. Ya, omdat Gadu taki a yali ya, na Masaa Santokhi ne en mu tyai te anga 2025. Da efu a o daai na 2025, daai baka taki we, Masaa, da efu a daai, da a soseefi, da a soseefi u mu holi baka gi a sama di Gadu taki. Ya, en daarom mi e begi u taki, meke den sama di e kosi, den sama di e ligei, go na a se fu a president. Ne en wawan e tyai a kondee, a mi anga en e tyai en. Ma te a leki si mi te den e kosi en wawan. Ya, taki na a president du a sani de, we ne en wawan de a ini a regering. Na a law de a ini a regering baa. U begi u baa, den sama, meke u holi pasensi. A o kon bun. Ya? Ya, mi e gi u gaantangi di u be wani aliki mi. Ma di u o kon taa leisi, di u o teke a politiki tuutuu, da u o taki moo langa, da mi o kon anga den optie. Ma iniwan sama di abi wan probleem, bali Bigi Bravo. Iniwan sama di wani wan saka alisi, yu e bali Bravo. U e seeka e kon. U sabi toch? Het doet er niet meer toe van waar je kwam. Wi alamala disi na wan Sraananman. A Saanan kondee na fu ala Saananman. Meke Gadu blesi u. Gaantangi fu u, en te wan taa leisi baka. Bye bye. Swai swai.